Вӗсем ял-хула общество пурнӑҫӗнче хастар. Тӗрӗслӗхшӗн, йӗркешӗн кар тӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре суйлав ӗҫне чунтан парӑннӑ, унта 60 ҫул ытла тӑрӑшакансем те пур. Вӗсем паянхи кун та ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫе уҫҫӑн, саккуна килӗшӳллӗн туса пыраҫҫӗ. Ҫирӗп вӑй-халлӑ та анлӑ пӗлӳллӗ суйлав комиссийӗн пайташӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Чӑваш Тимеш ялӗнче пурӑнакан Алексей Купранов республикӑри суйлав комиссийӗн чи опытлӑ пайташӗсенчен пӗри. Вӑл ҫак ӗҫе совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче хура ярса пуснӑ. Унтанпа Алексей Алексеевич 62 ҫул политикӑри пӗлтерӗшлӗ ӗҫе йӗркеленӗ ҫӗре хутшӑнать. Вӑл суйлав комиссийӗн председателӗн ҫумӗ те, унӑн секретарӗ те пулса тӑрӑшнӑ. Саккун ҫӗнӗлӗхӗсене сӑнасах пырать. Суйлав организацийӗсем ирттерекен вӗрентӳ программисенчен те юлмасть. Суйлав комиссийӗнче эпӗ 1960-мӗш ҫултах тытӑннӑ пулма. Халӑх мана комиссинче пулни шанать, пӗлет, эп честно суйлав пултӑр тесе кашнинчех. Кашни суйлав честно пултӑр тесе тӑрӑшатӑп. Халӗ 85 ҫулта эпӗ. Сывлӑх пулсан малашне те суйлав комиссийӗнче пулма тӑрӑшатӑп. Хушнине палӑртнӑ вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Ҫак тӗп шухӑшпа пурӑнать Алексей Алексеевич. Аслӑ ӑрури хастар авӑн уйӑхӗнче Йӗпреҫ районӗнчи 527-мӗш суйлав участокӗн комиссийӗнче тӑрӑшӗ. Куславкка районӗнчи Энтри Пасар ялӗнче вара хӑйне евӗрлӗ ҫемье династийӗ йӗркеленет. Тӑрӑшулӑхпа хастарлӑхне кура малтанласа Людмила Владимирована халӑх суйлав комиссийӗн председателӗ пулма шаннӑ. Ял-йыш хисепне тивӗҫнӗскер 20 ҫула яхӑн суйлав ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ӗнтӗ кӑна чӑнах та выбор вӑл ирхине улттӑра пуҫланнӑ та ҫур ҫӗрте пӗтнӗ. Вара те ун хыҫҫӑн ҫав бюллетеньсене шутласа Куславккана кайса ставать тунӑ. Ирттернӗ ҫавӑн пекех выборсене чиперех лайӑхах иртнӗ пурте. Пӗтӗм выборӗ те ун пек нарушенисем нихҫан та пулнинех курман. Питӗ, питӗ тӗрӗслесех тӑнӑ. Людмила Владимирован ырӑ тӗслӗхне хӗрӗ те ӑша хывнӑ. Ҫапла майпа вӗсем суйлав ӗҫне ӑруран ӑрӑва куҫарса пыраҫҫӗ. 73-мӗш участокра эпӗ 2007-мӗш ҫулта ӗҫлетӗп. Ку участокра манӑн анне Людмила Фадеевна 70-мӗш ҫулсенченех ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл та председатель пулнӑ. Эпӗ унӑн утӑмӗсемпе пырап тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Вӑл мана яланах пулӑшса пынӑ. Ҫак вырӑнта ӗҫлесе тӗнчене пулӑшассӑн пулсассӑн эпӗ яланах хатӗр хам хыҫҫӑн вӗрентсе пулӑшса хам вырӑнна хӑварма ҫынсене. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та Людмила Владимирова ҫӗршывра пулса иртекен улшӑнусемпе кӑсӑклансах тӑрать. Суйлава ҫӳремеллех, тет вӑл. Хӑй те пӗр урамра пурӑнакан кинемейсемпе пӗрле граждан тивӗҫне пурнӑҫлама, сасӑлама кайма манмасть. Йӗпреҫпе Куславкка районӗсенчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.